Tini yo boro wo nang Bru Sahitya Academy bai khe ye thunglaimo ni bsing yo kma kma buskang ni samung tangnaima abo haba lalaimo no sakhnari ni baoh panda wo ang kabo phi ou. Tini salthai kaham, 10 January 2026 o, akhe sal sonibar, zaga khe Sikaribari, Upanagar le, Upanagar o. Chung chini Bru Sahitya Academy ni executive meeting, hing khe aro loge wo chini advisory board pho tongo, BSA ni advisory board. Chung ro tini yo chini Bru Sahitya Academy chung ro wo je thunglaimo ni manoi chung kisu manoi, kisu salai nai hing thunglai no, karon zaga wo chini orthography committee keha, hing khe keha keha khe bo chini Kaubru ni dictionary snam yagmani committee khathoilai ha, khe aro zaga wo chung gbangma zaga ni brouh no chini no se ha khe orthography committee khe bo convener soho chung sat jona khrouhsni khathoilai ha. Hing khe dictionary, Kaubru dictionary khe committee khe bo chung joma wo 11 jona, 11 ta chini bwtang tongo, Dergang, Muri, Toima, Bagmati, khe Agartala, Assam, abo dei chung jang Mizoram pho tongo, abo dei khe chung 11 jona chung khathoilai ha. Khe joto boi no chung chini resolution la, bono buskang wo chini Kaubru dictionary bo ye samung bo tangnai. Khe orthography ni samung bo tangnai. Abo chini tre keha chung bono chung resolution lamo tongo. Chini bo BSA committee to je executive existing je tongo. Buskang 2026 ni June, asuh jora wo 30 June jora wo chung bo samung tangnai. Erpor chung siddhanto lanai je kma kma khe nai. Hing khe reform nai. Tre chung kisu kau salaimo tongo chini tokhi takhi, akhe abo 15-16 wo chini keha Agartala wo program tongo. Sorkari program, aro chung attend khe nai. Hing khe Kaubru dictionary skang pho keha boin jati bai khe snam yagmo. Abo khe word kom ongphi ha, hing khe taoh wo khe bsa word jora khe ye bikhe lalai tong buskang bo ye. Chung to apatoto salaimo 10,000 jora salai, are bo chung tre extend khe mani chesta khe nai. Tei bsa jora chung bo ri bai abo chung nai nai. Sara Tripura to thang ya, chini je all North East o chini Bru je tongmo, chung joto jaga thangmo, joto jaga ni bai no salai ye chung ta, abo no extend khe mani. Tei kaham. Khe skang pho ni abo soi yagmo dictionary, abo le bsa ha jora word tong klái. Abo chung je naimo jora wo 3000 and something tongo aro. Khe abo keha chini brouh kho bo kaham no. Soimo tongo, chini khe abo copy bo tongo. Abo chung nainai abo. Khe taoh kha taoh khe bo Kaubru no tui ye je recognize ma le brekhe jora wo taoh wo jora le agoi tong ha bo joto suh naisao ye tongnai lugo rao no khe ba Kaubru khatung ye Kaubru no hamya ye tongnai rao le brao no brekhe sakhlai ye khnari ni chung. Chung chini movement, chung abo no choli ri tong ou, chung abo jugani official je chini khupo tongo, chung khupo la tong. Khe town jora wo khe processing khe, official processing khe chung chini sub committee duita khamo tongo. Keha khe bo compilation committee, student and teacher ni, hing khe tre keha khe bo textbook ni sub committee khamo tongo. Akhe chung student teachers compilation committee pho chung chini school hing khe student ni sara Tripura chini group three jaga wo school chalao bai thao. Abo jaga teacher student tongmo no chung submit khe pai ha. Akhe textbook pho motamuti pai ye chung soipai joma mani process tong. Akhe abo ni department chung bai. Textbook khe translate hingmo ma? Kaubru. Translate ya, nijoswo chung chini Kaubru no chung soi. Kaubru bai khe soimo. Kauthai rao chini tongmo, ma rao chini tongmo, abo no chung no soi di, nijoswo department bai chung. Purely Bru khe abo le bsa jora kangsu, bsa jora wo soi ye ma tang. Chini aro bo class 1 bai class 2. Class 1 bai 2. Hing khe khakchang ou, mami khe bo video nching yo je nai ye tongnai rao, mchimai khna hima song, boro wo srai srai khe sa khnari ha, buktui zaga wo kthung, man ba ye kthung le.